Ya Wayir, ya Xizir, ya Bamasur vajîme. Bername ma Binge, hore Dersim derme. Dersim de ma pîro de qesey keme. Ocaxa Bamasur ra Pîr Bakî Erdoğan, Sey Mamudan, dewa Sey Mamudan, Pamuklu vanê, uzka ra o. Babayî de qesey keme, jû kî zakirê ma esto, Murat Yılmaz. O kî Ocaxa Îmam Rizayî ra o, Amasya ra o. Ma va nîyetê qesey keme. Pîro ma xêr dî. Xêr bi selamet birayê mi. Çitur a, rind a, to nas bikeme, kam a? Ma sağ olasın, Heq razî bo birayê mi. Xizmeta to zaf a, eyvallah. Komelî de, derneğî de. Ha, sen, birayê mi, ma xo rê ameyme ta Dersim, meslek ma some mekanê Duzgin Bawayî. Nîyazê Duzgin Bawayî bo. Nîyaz dey, oxirê dey, çixirê dey sarê ma ser o bo. Ma îşte hem na ewk de, na hefta ke vêrde ra, ewk de Duzgin Bawayî de vanê qaymeqam cendirme berdî. Ondan sonra mekanê Duzgin Bawayî de tayê, hani Tirkî vanê güç göstergesi. Ama miletê Elewî, miletê Dersimî, miletê Qizilbaşî ta ver û cura zalumat û zulumat ra amo, na tehdît ra kolay kolay miletê ma nêterseno. Naye rê mekerê, denemiş mekerê. Na rind nîya. Bira, tabî ez Sey Mamudo ra wo. Sey Mamudo pêro Bamasur o nê. Ewk ra amê, Muxundî ra amê. Ewladê Bamasurî yê. Sey Mamud biraw pîl o. Çor tenî ewladê Bamasurî estê, ama Sey Mamud nîne ra en pîl o. Baba, yeme uzka wo, nika zona kî xizmete kena Mersin de, Alevi kültür, Alevi de, komela Alevi de. Ya, ya. Qalê dey bike, ora ya, ya. Qesey ke. Bira, ya, Heq to ra razî bo. Tabî ma na, ma xo rê xizmetkerê raa Heqî me. Ma nêvame ke ya ma narîme, ma hayîme, ma na kerdo, ha kerdo, ma to nêkerdo. Ma ke bêcar bikeme, xo rê raa xo rê xizmete keme. Ez Baki Erdoğan olarak Mersin Cemevi de başkan yardımcısı yo. Ya. Yönetim uzaydı. Xeylê waxt o. Tevlî pîrê xo, ez ve pîrê xo Hasan Kılavuz Dedî ra, ma uza xo rê xizmete keme. A, u başkanê ma o, ez kî başkan yardımcısı yo. Aynı zamanda ki ez Alevi Bektaşi Federasyonu İnanç Kurulu üyesi yo. Hondê xo ma çiqa ke bêcar ken, hondê xo, xo rê xizmete keme. Raa xo rê xizmete keme. Nika, bira Alî, Heq sima ra razî bo, sima ma guretîme na program, ma asma Xizir derîme. Na birayê mi kî, na havalê mi kî, Mahmut Yılmaz kî, Murat Yılmaz kî, ma hefto vêrene Ankara de. Ma û sarê Dêrsimî, sarê Vartoy û sarê Qoçgirî. Ya. Tamam mı? Ma uza cem guret de. Ez bîyo, Hesen Dede bî. Cemê Xizir bî. Ya, ma cemê Xizir kerd. Na havalê mi Murat kî uza ma rê zakirên kerd. Aynı zamanda na birayê mi ewladê İmam Rıza Ocağı yo. Eyvallah. Ma hazir, ma nu bira dîyo, ma rê na program, hani, açılışê ma va u ve nefesê ra rakero. Eyvallah. Sabah seherinde kalktım kozandan, sabah seherinde kalktım kozandan, gözüm korktu hızla oldu hızandan, gör olmuş kahyası çıkmış izandan, yürü sultan kızı, çar günüm geldi, yetiş Şah Merdan, car sende kaldı. Avşar çayırında dost çıkardım şalvar. Çıkardım şalvar. Çağırdım pirime, Kamber'e yalvar. Çağırdım pirime, Hızır'a yalvar. İlerisi çetin, daha çok yol var. Yürü Sultan Hızır, car günün geldi. Yetiş Şah Merdan, car sende kaldı. Atlar dizim dizim, kardan çıkmıyor, çıkmıyor, kardan çıkmıyor. Çağırdım pirime, gelip yetmiyor. Kamber cevap etmiş, daha gitmiyor. Yürü Sultan Hızır, car günün geldi. Yetiş Şah Merdan, car sende kaldı. Hırat'ın gözünü duman bürüdü, gözüm yaşı sel sel oldu yürüdü. Takatım dermanım gitti çürüdü. Yürü Sultan Hızır, car günün geldi. Yetiş Şah Merdan, car sende kaldı. Gediği başında dost baktım geriye. Gediğin başında dost baktım geriye. İkisi kıra binmiş, biri doğruya. Birini benzettim Merdan Ali'ye. Yürü Sultan Hızır, car günün geldi. Yetiş Şah Merdan, car sende kaldı. Dağların başı da dost Yavuz'dur Yavuz. Yavuz'dur Yavuz. Er odur ki daim gezer yalnız. O zatlı Hızır bize olsun kılavuz. Yürü Sultan Hızır, car günün geldi. Yetiş Şah Merdan, car sende kaldı. Kul Ahmet'im çok ağladı, çok güldü. O zatlı Hızır bize kılavuz oldu. Car diyen kulların carına geldi. Yürü Sultan Hızır, car günün geldi. Yetiş Şah Merdan, car sende kaldı. Eyvallah. Hîmkero. Mekanê Kurêş to rê wayîr vejîyo, to rê heval bo. Buyur. Pîro von, ocağa Bamasurî Muxindîye der a, ma Eyvallah. Darikent vanê. Ya. Uzka Dêsê Muxindîye vatêne, ya. Ma xo rê vanê ya Dêsê Muxindîye. Evet. Ocağa Bamasurî, ocağa Bamasurî aynı zamanda murşîdên ve pîren, ocağa murşîdan aynı zamanda. Eyvallah. Na wertê Gola Dêrsimî, Tercan, Erzincan, Sivas, na Bingol, Muş, na miletê ma rê hem tayîne rê murşîdên, tayîne rê murşîdên kenê yanî. Murşîdên kenê, pîrên kenê, rayverên kenê. Eya. Von ma rê na heqa Bamasur de qesey bike. Yê Bamasur çand lazo bîyê, na Muxindî ra ke vejîyê, Muxindî de dewe estê, uzka ra şîyê kotî. Ma rê nîya tenê qesey bike. Eyvallah. Eyvallah. Nika Alî Babayê mi, ti tolvê Bamasurî ya. Eyvallah. Doğru vana. Na, nika mestê ma sono verê Duzgin. Ya. Xizmeta to qewul bo. Eyvallah, sağ ol. Verê ci ra kî ez programonê to îzlemîş ken. Eyvallah. Ti na raye de emekdarê ma wa. Xeylê emegê to esto. Xizir, na asma Xizir de emegê to zay nêkero. Allah Allah. Nika ti zona zonê ma Bamasuru Kirdaşkî yo. Ya. Dewa ma de kî ma Kirdaşkî qesey keme. Eyvallah. Ama pîrika mi Kuresize bî. Ve Çê kamî ra bî baba, ayik vas. Evet. Çamrek ra çê Uşên Alî, çêna Uşên Alî Pîl ya. Dewa Zeynel Çawuş a. Ya. Pîrika mi xeylê zorlu bî. Dema ke aye zonê xo ma rê qe ew kerdo. Ma Bamasurun pemeli bî û fekê çê bî. Ya. Ma na zor qesey keme. Ama zonê Bamasuru Kirmancî yo. Ez aye kî zon. Ya. Ama ma na mekanê Dêrsim de ez sima rê Dêrsimkî, Zazakî qesey bikerî. Ya, ben, ya. Nika Bava Mansur waxto virên de, yanî tayê belgey vanê, 900 serro de amo. Ya. Tayê daha verê cû vanê. Ama en, yanî na ocaxonê Dêrsim de en virênde amo, Bava Mansur Ocağı, yanî qadîm ocağı o. Doğru. Na herkes qewul keno. Haşa, ma na kulî 12 ocaxê Dêrsimî pêro zûyê heval ê. Eyvallah. Zû zû ra üstün nîyo. Haşa ma qeso danî ma feka nêvejîno. Ama baba, na ocaxo de ocaxa rayverî esta, pîrî esta, jû kî yê murşîdo esta. Yanî nika ne hiyerarşîk esto yanî. Sima xo rê tolbu hem vazî, ya, ma hen nêvazî. Peki, ma peki, sadece xo anlatmış keme. Eyvallah. Nika mekanê Bava Mansurî Muxundî yo. Çor tenî ewladê xo estê. Nê ewladê xo, en pîlê xo, kalikê ma Sey Mahmud o. Sey Mahmud. Evet. Wera tepîya Seyîd Îbrahîm, Seyîd Qasim, Seyîd Welî. Seyîd Welî vanê nêzewecîyo, domanê xo çin ê. Nê ya, ewlado çin ê. He. Ya. Hemal. Pîlê ma hemal. Ya. Seyîd Îbrahîm ve Seyîd Qasim ya tayê Muxundî de bendî. Tayê şî Lodeko, ki ma mi jî Lodeko ra. Ya. Uza xo rê mekan gureto. Tayê Qurqurik der ê, tayê Kupik der ê, tayê kî Soyege der ê. Soyege der ê, ya. Ez naye vajî kî zerrê mi ret bikero. Ma tolivê sarê Soyege me. Soyege, ya. Ya. Soyege zo pîrê ma yo. Ya. Nika Ali Baba hanî vanê ya, keramet pîr de nîyo, keramet tolvo de. Sima ma var kerdîme. Na ocaxî saya sima de estê. Ê ma çi ke nêvazê ez tolvê Bava Mansurî, Bava Mansur kam nas keno? Qa gere ti bibê. Xormeçik bibo, Xiranzik bibo, Hîzoliz bibo, Abdeliz bibo, Kuresiz bibo ki î va, îne ke îqrar do Bava Mansur, Bava Mansur esto. Ma yê ke çinê bi Bava Mansur, kam vano Bava Mansur esto? Bira, na dewa ma, dewa Sey Mamudo, esas milkê ma nîyo, dewa ma nîya. Dewa tolivonê ma wa, dewa Hîzolizon a. Hîzolî, aşîra Hîzolî. Hîzolo tolivê ma yê ya. Uza pîlê de Hîzolo bîyo, axayê Hîzolo bîyo. Ci ra vato Arab Axa. A dewa ma dewa Sey Mamudo, milkê Arab Axayî bîyo, milkê Hîzolo bîyo. Amo Sey Mamud berdo uza, vato pîrê mi na mekan to rê bo, nu milk to rê bo. Xo rê ta vinde, ma rê pîrê mi ke. Sey Mamud uza de mekan gureto, ma kî îşte ewladê dey, tornê dey, dim na dime ra zêdîyeyme, dağılmış bîme. Tabî ti dewa ma zona. E, zona. Ya. Nika dewa ma ra Hetê Vartoy ser, hetê Xinis ser, hetê Karêrî, hetê Pulumur, hetê Erzinganî, hetê Qoçgirî. Dağılmış bîyê. Mesela, na hetê Karêrî de Sağyan tekkesi esto. Ti zona, ez ma Mêrsîn de İnanç Kurulu Başkanê ma esto Erdoğan Sevîn. Û Sevinler Sağyan tekkesinin temsilci. Sağyan tekkesi. Zu kî Darabî de Kur Hüseyin dergahı esto. Dergahê Kur Hüseyin, ya, tamam mı? Î kî Bamasuronî. Xormeçiko, axayê Xormeçiko, pîlê Xormeçiko, Zeynelo Kal. Ciwarik ra vejîyo, şîyo, xeylê qeramet û xeylê zameto ra tepîya, uza Karêr bölgesi de yerleşmiş bîyo, xo rê dewê Xormeçiko qurmuş kerdê. Ora dima, ya vato ma Ciwarik ra vejîyayî, ma ameyî Karêr, ma na dew mewê qurmuş kerdê. Ma vato ku pîrê sima. Ya. Ya ma ameyî ma ku pîrê sima, ku rayverê sima. Ya. Amo, Zeynel Axa na ora tepîya ewladê dey amê, Sey Mamudo ra çê û çê top kerdê berdê. Vato, bêrê, ortê ma. Ma sima rê, ya, ma sima rê mekano qurmuş keme. Ma sima rê dergaho qurmuş kerê. Bêrê ma ser vindê, ma rê pîrê bikerê. Domonê ma cem bizonê, civat bizonê, Xizir bizonê. Guretî berdê. Yanî na seyîdonê Sağyanî, seyîdonê Darabî, î pêro mordemê ma yê, dewa ma ra vejîyê. Qolo bîn kî Canasera. Canasera, Varto, Canasera. Heto Vartoy de. Ya. Ya. Yanî î Koncalar falan var ya, î Koncayî estê ya. Î kî mordemê ma yê, î kî dewa ma ra şî uza. Ha, pêro nîyo. Nika tay hanî geçmişê xo nêzonê. Mêrik vano ke ez, ya tamam ez Bamasuruj ama ez Howere ra wo. Howere ya. He. Tamam, birayê mi, rayverê Howere. Pîrê Kureso. Ma ti Sey Mamudo ra şîya? Ne, Howere de, Howere de Pîrê Kuresan ê, nîyo? Ma çik o? Howere. Ma çik o? Pêro Pîrê Kuresan ê. Ya. Çê rayverê Howere. Ya. Tamam mı? Ondan sonra ez îno ra van Pülümür Erenleri. Ya. Yani Tahsiniydi. Çê Baba Çê Baba Düzgünî. Çê Baba Sey Mahmudî. Ya. Ya. Pîr Sakallı yeno to vîr. Apê Bakî Düzgün. Ya, ya. Ha, sakala xo tabî. Ya. Ma pêro mordemî, îna peyco dewa ma ra vejî şî uza. Pêro ma mordemî jûnî. Uza mekanê xo kurmuş kerdo, ortê tolvonê xo derê. Mekano de önemli yo. Tamam mı birayim? Uzkarek bîye vila ama. Tabî. Uza tayê şî. Qayre, Qeregol, Qeredewren, na Görsmit baba? Hı? Görsmit? Görsmit, Görsmit. Ez hetê uza nêzon. Peki. Ama mesela hetê Qoçgirî de mesela Cogî Baba, Cogî Baba, Cogî Baba vanê. Ema Cogî Baba kam o? Kam o? O kî pîrê Bamasuron o, o kî pîr o, o kî Bamasuruj o. Nêzan tenê Bamasuruj o, qey musanê, Heq razî bo. Nika her kes vano ke Cogî Baba. Cogî Baba. Ya. Ya kes nêvano bira bira no Cogî Baba dar ra vejîyo, kemer ra vejîyo, kuça vejîyo, kam o? Ya. Kamcî ocax ra vejîyo, kotî ra amo? Baba Mansuruj o mêrik. Ma o kî Baba Mansuruj nêbo, çutu beno pîrê Qoçgirî? Jêra Qoçgirî. Ha. Yanî ez birayê xo ra vajî. Baba uzka o kî estê, Qizilqala de gina anca Bamasura estê, Mecîd de Arabolu vanê, êk Bamasuru vanê. Estê. Ya, ya, bira, her het de estê. Yanî ez sadece qalê ewku ken. Ya. Yanî qalê Sey Mamudu ken. Ya. Çayirliye de baba Binali Doğan dede. Nika Erikli baba de baban keno. Vano ma, babayê verê çem var mı? Vano, ma uzkan ame, kalikê ma uzkan ame. Ma ma rê babayê fek çem var. Ha, eyvallah, eyvallah. Ma, İlkay selam ma, Binali baba. Ma rê babayê fek çem var, birayê min. Na program de birayê xo rê hondê vajîne. Ya. Wora tepîya na birayê mi, na aynı zamanda hem birawo hem tolivo, Heq sima ra rajî bo. Aynı zaman hoca, he, hoca zado, Xizir sima ra rajî bo. Heq to zaf zêçî sima nêkero. Eyvallah. Roza tenge sima nêvînê. Ninga sima kemer nêgino, çimê sima hêştiro nêvîno. Eyvallah. Van pîro, peki ora dime mesela, pî û kalikê sima şîyêne talibu, ya, çutur şîyêne, rozê Xizir de çutur şîyêne, jû ke dêne pêro ardêne were, talibu arde berde Werto, Varto, dewanê Barbutî, yê Tercanî, hata Mergezer, Xinis, Tekman, talibu pîroyî tey berdê. Se kerdêne ma rê, nika, rozê Xizir de verende se kerdêne, çutur venga Heq dêne. Nika tenê değiş de nika, bira, bira. Nika ma sarê Dêrsim. Ça vato ke zonê ma zonê Xizirî yo, raa ma kî raa Heqî ya. Ê ma xeyr vato. Qedê ma kî ewkê de xo esto, temelê de xo esto da. Na Dêrsim, welatê Dêrsim de mahkeme çinê bîyo. Kes nêşîyo mahkeme. Wextê Osmanlî qadî nêşîyê, baba. Ha, asla. Şî ocaxê pîronê xo. Aşîro ke qewa kerda, aşîro ke do pêro, veya ortê dewe de, veya ortê tolivê de, veya ma seydonê ma ortê xo de ki qalê de xo bîyo, qirê de xo bîyo, efendim, yanî de vatena de xo bîya, vato ti vinde. A nika pîrê mi yo. Ha. Alîyê mi mi ra xevîr do. Nê ke? Ê ma nika pîrê mi yeno. Ma çi, cemat beno top. He, ma tu çito hesab dana. Cemat, cemat heqî beno top ya. Tabî. Ez, nîyade, ez anekdotê de kalikê xo ra to rê bîyarî. We zaf rind beno qesey. Kalikê mi 12 serrî pêser o, rozê îmamû guret. Namê çik bi, namê ki vazme? Îmam Hesen bi. Îmam Hesen. Îmam Hesenî tornê Tac. Ma ra çê Sey Tacî bimanê dewa ma de. Tamam mı? Kalikê mi Îmam Hesenî 11 serr roze guret. Ora tepîya kî henî de ma bî dorme pêro çevirmiş kerdîbî. Uza 12 qurban sera birnay. Yani işte mîye ra, bize ra, vozn ra, ondan sonra kel ra, boxe ra, mange ra 12 qurban. Qazan kurmuş kerdî. 12 qazan kurmuş kerdî. Ona göre ew kerd. Tolivê ma Xiran ra amê, Hîzol ra amê, xizmetî kerdî. Pîrê ma Sey Riza Soğege ra ame. Sey Rizayê Soğege. Ya. Eve Bawasur ra, Goleke ra. Ulu Eren Bawasur. Hêrsa xo tadî bî. Kuresonê Paş, Kuresonê Çamrek, Kuresonê Yereş. Pêro bî top. Tolib bî top. U dere de pîrê ma ve Bawasurê Goleke ke vejîya, kalikê mi hard ra şî, rîyê xo kerd hard ra. Nata kerd hard ra, gon vake sir. Hêrdisin bî? Kalikê mi hêrdisin nêbî, ama rozê îmamo bî, hêrsa xo nêterkî. Ha. Na het ra kerd pira, gon ame. Ez domon bîyo, hona na çimê mi de ana yaşamış beno. Yeno çima. Yê sata, da, yê sata nikayî. Ema nu înanc o. Nu înancê bawanê, înancê pîronê, înancê pî û kalikonê ma amo na roze. Yanî miletê ma mahkeme çik o? Şîyêne pîrê xo, şîyêne rayverê xo, şîyêne misayivê xo, şîyêne kewrayê xo. Na muşkilo yînî çözmüş kerdêne. Ma, mesela, ma ve cîranonê xo. Cîranonê ma ra vanê çê rayverî, î kî rayverê Kurîsonî. Bira, nîyade, ez amo 70 serr. Hona ma ve cîranonê xo ra, ma ve çê rayverî ra zûn ra qotik nêvato. Haşa. Yanî ma nêvato ama ma tolivonê xo ra kî nêvato. Tolivonê ma kî ma ra nêvato. Nika tabî îşê ma zor o. Ma aynı zamanda tolivon, dewe dormê ma, tolivê ma yê. Tolib ma ra zof dûr nîyê. Çünkü milkê ma ortax o, hêgayê ma ortax o, mera ma ortax a. Ya. Onca kî ma jü nêdazno. Ya sima pîrê murşidî ama aynı zamanda kî talivî yê ya. Elbette. Talivî. Elbette tabii. Ya. Ma bir pîrsiz beno. Ya. Tamam, ti pîr a ama ti aynı zamanda toliv a. Toliv a ya. Ma, yani, van çîyê pers ke, van o waxto verên de pîrkanê sima, hanî, verên bîn ya, ho vîra mekeme, ne, neslê ma o ke yeno, êk bimuso ya, qalê ana uk bikeme, poro pa qalê baba keme, qalê dûnîk bikeme. Ali Baba, ez to ra nay vajî. Pîrika to mesela. Baba, namo çik bî? Ana Xeycen. Pîrika mi, lan pîrika mi Ana Xeycen bî. Ya, ya. Tamam. Nika pîrê ma ke kot nişto ro, ana ma uza nişto ro. Ma pîrê xo rê doseg no ro, ana ma kî doseg nişta ro. Ma pîrê xo rê sekî virasto, ana ma kî u sekî de nişto ro. Yanî pîrê ma, pîlê ma, zonaxê ma, ma dey rê se kerdo se, ma ana xo rê kî ay kerda. Dolayısıyla ma, yanî maqamê anawo ve pîronê xo ayırmış nêkerdo. U maqam verênde anawo rê, peyco bawawo rê. Yanî, bira xo rê vaj, eğer ê ma anayê kî çinê bî, baba çitur beno? Doğru vana. Qa ma her zu anayê ra bîme da. Doğru vana. Van zewna ê anay bîn ya, baqilî, yanî zonax bî, zonax. Zonaxî, kes xo vîra nêkeno, hona hona qesey kenê. Vazê namê dîno, vazê, çik aqil vazê, qeyд bijê be, qeyд bijê be. Bira, ez Ana Xeycene vajî, Ana Medîne vajî, Ana Surmelî vajî, ez kam vajî, kam nêvajî. Ma ortê Bamasûrî de bîm pîl, ortê Kuresu de bîm pîl. Doğru. Pêro anay, pêro bavay. Yanî zu nîya, didi nîya, îno nêko ez to rê saymış kerî. Doğru vana, doğru vana. Van tabî pîro, yê sima çand roz roze guretêne, se kerdêne verende, rozê Xizir de sima en verende şîyêne talivî yoksa şîyêne, orte o de qurbana loqme, roze guretêne ora dime şîyêne talivî, pîro kalikê sima, ma rê tenê. Nika ez bira xo ra vajî, dormê ma de, pêro ewladê Kurêşî estê. Ya. Ya î şîyêne hetê Vartoy Xinis, ta zimiston şîyêne, hîrê asmîya tepîya amêne. Ya. Çunkî Xizirê Vartoy ayrı tarîh der o, yê Xormeçiko ayrı tarîh der o, yê Xiranciko ayrı yo, yê Hîzolizo ayrı yo. Yanî yê her aşîre ona göre hefte hefte ayrı yo, hefte hefte. Hefte hefte ayrı yo. Dolayısıyla pîro feqîr sakoyê xo guretêne pira, zomburê xo kî kerdêne zerre. Ya. He. Eve çarê xo ve lekano ra ginêne raye ro. Şîyêne ortê tolvonê xo. Cemê dîne kerdêne, civatê dîne kerdêne. Yanî. Pêrodayîş ardine were. Tabî canım, tabî. Sorguyê dîne, görgüyê dîne. Yanî asmê zimistonî, ma vame asmê Xizirî. Ê ma asmê Xizirî, qa pîr bibo ke ti cem bikerê, civat bikerê da. Bê pîr, ti çitur şêrê cem, çitur şêrê loqmê Xizirî? Qa gere ti riza, pîrê xo ra rizayê bijêrî da. Ey ra dua xêre bijêrî. Pîro van to, Bava Alî Makilî dî be? Wey. Tenê ma rê, ya, koca ma bîne tu Alî Makilî hem cîranê ma o, hem tolivê ma o. Yanî, uza cîranê ma Xormeçiko bî, Heq rama xo ci kero, amêne ostora xo qir bî. Ya. Vatêne na Duldul a. Duldul. Ma berdêne girêdêne dey ra dizdî çî dêrî ver. Vatêne na Duldul a, na nêwena. Alî Makilî, ma Alî Makilî Xizirê ortê ma bî. Ewladê Kurêş bî. Ondan sonra, amêne çê ma, vatêne venga Alê Xormiçik de. Ma vatêne qey bawa? Vatêne Al cendirmê min o. He. Ya. Zof, zof tira hes kerdêne. Xormiçik, Alî Xormiçik, he? Ya, Xormiçik cîranê ma yê, Alî Xormiçik kewrayê ma o. Ey hem vatêne, yanî fekê mi ra de, fekê bawayî ra bo. Vatêne Alê Xormisik cendirmê min o, venga Alî de, Alî bêro lê mi. Qaytê ostora mi kero. Ama yine kî zevk ve gururla na xizmete kerdêne. Pîrka mi ra kî vatêne, ma pîrka mi Kurêsiz, aw kî Kurêsiz bîya. Ya, ya. Ma nêzo. Bava Alî ma kî nîya vatêne. Vatêne, Ana Xezî, na vanê, vatêne Ana Fatma. Ana Fatma. Ya, pîrka mi ra hem vatêne. Ya, ya, ya. Alî Makilî hona hata na waxt kî ma Bamasur o, Kurês o, Tolivî sonî mezela dey, sonî mezela dey ver çewt benê, duawu kenê, çirawu fînê ci. Alî Makilî, ez birayê xo ra vajî. Alî Makilî hem kutsalê ewkê, yanî muminê Bamasuron o, Kurêson o, aşîron o. Tolivon o. Ha. Yanî Alî Makilî de ma eyvallah vame. Qey nêzon qa peroz pesewe çê ma de bî, Seyîdo de bî, Pemelix de bî. Hêrsin bî. He? Ju ke qewete o bî, ci ra vatêne, yanî qusure o bî. Eve rî ra vatêne. Rî ra vatêne. Qe ma tayê tersenî remenî. Remenî xo dardenî we. O ke ame mekan çîyêne? O ke ame mekan, vatêne, ero vatêne, biremê Alî Makilî ame. Ha. Ha. Ama ez to ra vajî, yanî sifatê xo de, yanî nuranî bî, nuranî bî, pîranî bî ha. Eve durusê xo, eve şawqa xo, eve ceketê xo, eve pirênê xo, eve zemelê xo. Tamam mı? Van qesê dey bî vatêne puf. Ê ma de vatêne mi vajî baba. Puf. Na Kurês baba. Puf vatêne. Ya, puf vatêne. Dur vatêne. Ya, ya. Vatêne. Bira, yanî ez ewk mekerî ama ma keremetê Alî Makilî dîyo. Zaf. Otobus ra vatê, "Dur!" Otobus hurênda xo de vinet. Her kes nayr şahid o ha. Ya. Ha, yanî abartma, kabartma yok. Na keremeta Alî Makilî ya, her kes Alî Makilî wayirî keramet o, ay zono. Kendine bu. Eyvallah. Onun çünkü Hesen Efendi, Nihayet Şairliği Tercan de Hesen Efendi'ye Başköy'ü, o ki Kurdistan. O yanî, şey, Alî Esen mekeme, ya, ama Alî mekeme. Tabi bira, tabi. Vindena ke Esen Efendi, Esen Efendi, Esen Efendi. Evet. Hesen Efendi, hetê ma de Alî Makilî, hetê Tercan de, Çayırlı'ya da. Çayırlı de Başköylü Hesen Efendi. Pîyê mi 90 ser verdo, hona cao ke kuno ra, resmê Hesen Efendi uza ro. Sarê dey de. Ya. Hesen Efendi, mi sarê Dêrsim ra esto. Waxto virê de Hesen Efendi vanê, eve dormê xo de Kurêso ra yeno sono Mazgêrt. Mazgêrt de ewk esto. Çê Alî Efendî Qoç estê. Ya. Gulnonê, pîlê Kurêsonê. Çê Alî Efendî Qawune vanê. Pe, çê Alî, ha, çê, eyvallah. Çê Alî Efendî Qawune vanê. Ya. Yenê sonê binê kemerê bimbarek ra, yenê sonê ewk Mazgêrt Qawune. Sonê lê Alî Efendî, vanê Hesen Efendî çarixonê xo vezeno, verê xo kî bota çarneno. Eke verê bimbarek Duzgin Bavayî ra ver ra. Verê Duzgin Bavayî ra ke yenê, hetê Nazmîya ser, dewonê Alon, Xiran, dewonê Xiran ser, sonê Mazgêrt, vanê Hesen Efendî, Heq rama xo rê dey kero. Vanê çarixo vezeno, verê xo Duzgin Bavayî ra çarneno, remeno. Postê xo çarneno. Postê xo çarneno Duzgin Bavayî. Ha, yan yan sono ya. Î Kurêsonê dormî veng danê. Vanê Heso, Heso, Heso bom. Nêo ti sona koyt qey remena? Vana ez de, vano ez ey ra miradîyo, ez dey de qesey nêken. Ero vano qey birayê mi? Vano ey. Duzgin Bavayî rê vano. Ya, wayirê xo ra vano. Ya, wayirê xo ra vano. Kalkê xo ra vano. Cedê xo ra vano. Cedê xo ra vano. Ya. Vano ez ey ra miradîyo, ey de qesey nêken. Ma vanê qey? Ma vano, ey, 38 de qeyretê ma nêkerdo, vano, coka ez ey ra miradîyo vano. Hesen Efendî zatê de nanêno, ulîyê de nanêno, pîrê de nanêno îşte. Ez da birayê xo rê se vajî? Doğru vana, ha. Evet. Van baba, tabi aynı zamanda na yê Söbege de Hüseyin Cevahir esto, dewa sima de, Mazlum Doğan. Ha. Ê pore Bamasuran ê. Yani, evet, aynı zamanda na çê kam vanê, Cevahir ra? Cevahir ra Çê Duzgin Bavayî vanê. Çê Duzgin Bavayî vanê, tabi. Dewa pîrê ma Çê Duzgin Bavayî vanê. Çê Duzgin Bavayî vanê. Ondan sonra birayê xo ra vajî, Mazlumî kî na dima ra şî teman, no dewa ma ra şî vejî. Ma domonê, ma derezayê jûyîn me, domonê aponê jûyîn me, na pê ra şî. Doğru van. Domanê ma o zaman zaf amê kiştene. Tabi İstanbul'da İsmail Hakkı Erdoğan işkence de kişt. 90, 80, 84, 85 de bî, o işkence ra kişt. Yani hên domanê ma nîya zulüm kerd. Yani ma Kerbela zulüm o, kot ke zulüm asto, uska Kerbela o, hona Kerbela devam keno. Devam keno. Guna o çinê bîye, kesik nêkişt be. Hona nê Bamasuranê, ocakzadeyê. Yani nê fikrê dinu zê ma nêbeno, zê ma düşünmüş mevê ama kes nêkişenê ya. Kes zulüm nêkenê yani. Çi fikir de benê bibo ya da. Ez birayê xo ra qesê vajî. Ya, ya. Adna vatena to ser o, reyna ke ninga ma ginê na memleket. Ya kî rozê tam sewa programê ama Mêrsîn. Ez soz dan birayê xo, sirf ana qesê to ser o, to rê program virajîme, ez bi to ra. Eyvallah. Nika cor tabî, Tamam, ma kî, tabî, konferans esto. Cor çi esto, tu kî tayê vaz, çik esto cor? Cor, aney babaya mi konferans esto. Ha. Qesey kenê, meştê kî şime Duzgin Baba. Van baba gerek ma na heqîqete vazime ya tame. Yani zulüm kot ke asto uska Kerbela o. Kam sano şêro vazo. Ya baba, ça vame ki? Yezid ke asto, Husenî ke asto. İmam Husenî ke asto. Alevîyo, pîrê Alevîyo, ocaxê Alevîyo, eke lê mazlumo de nîyê. Qey ocaxê, qey pîrê? Yani pîr gere lê feqîrî de bo, gere lê kam ki zulumat dîyo lê dey de bo. Yani işte destê xo destê dey de bo. Arap bo, Tirk bo, çi beno bo. Hiç ferq nêkeno birayê mi. Ya. Îster Kirmanc bo, îster Tirk bo, Tatar bo, se beno bibo. Kam ki mexdur o, u hevalê ma wo. Destê ma destê dey der o. Ma gerek lê dey de bîme. Lê mucadele dey de bîme. Ma yoksa ez pîr o. Ma pîra senê pîra? Ti ke pîra gerek ra pîrên ti hen nêvana, vana ki ti gere ta de bî. Pîro ma de rizaletên esta, yaşam hakkı, ikrar. Ya, eyvallah. Eke çinê bî ra bena nêbena. Ti vaze ma rê, ti vaze. Baba, ez ra vaze. Ya Mersin de ma devamlı muhabbetî nêkeme. Ya. Îbrahîm, ma sima ra pêrune ra van. Ya. Ya nika na ra Heq, Alevîyên, Qizilbaşîn, namo çi beno bo? Ha, îşê de zor nîyo ki. Ya. Quralê de xo yo tek esto. Rizalixî. Rizalix. Ya ti vana ya, Rıza şehrinden geldik. Ya. O zaman gerek ti xanima xo ra rizayîn bijêrî. Rizayîn çê de başlamış beno. Domononê xo de rizayîn bijêrî. Cîranonê xo de rizayîn bijêrî. Dewizonê xo de bijêrî. Kamcî coğrafya der a, kot der a, kamcî toplum der a, rizalixî yana dîne bijêrî gere. Ma ti ki to rizalixî nêgureta, to ki rizalixî nêgureta, ti nêşkîna ki rayê ra şêrî. Yani, ma ki çê ra vejîyayî, ma domononê xo ra, bira, ez vejîn, nika ma Mêrsîn amû. He, ma Mêrsîn amû, ma wela Xizir bûm, destê xanima xo ra rizayîn gureta. Eyvallah pîro. Vato, heqê xo helal ke, ez son mekanê Duzginî. Son welat. Van baba, tabî jû kî îqrar. Kewrayê misafir. Tenêk nayê ser o qesey bike. Eke nêbo, nêbeno. Nêbeno. Ocaxe. Nika kewrayîn. Yaw, miletê ma de kewrayîn. Belkî ti birayê xo ra qeso vana. Lazê xo ra qeso vana. Çêna xo ra qeso vana. Kewrayê xo ra qeso vana. Bes kena. Kewrayîn îşê de zor o. Kewrayîn, misayivên Aleviliğin olmazsa olmazıdır. Îqrar vana da, rizalixê mi vana. Ema kewrayê to çin o, misayê to çin o. Ti kamî rê îqrar cêna? He? Çudir raye ra sona? Ondan öte kewrayîn, yanî kewrayîn, ti ke bîya kewra, da a çê de nesilden nesile ti qewxa nêkena, ti dayra a soy ra, a famîlya ra qeso nêvana, yanî, Birayê to, derezayê to, îna nêzewecîne, ti îna şêneke nîyana mordemane ore. Asla, asla, zewecîşî asla qalê dey bile nêkerd. Kewrayîn de. Asla. Yanî, zof îşê de giran o. Kewrayîn bi misayivên îşê de giran o. Yanî, kewrayê ma. Baba, von, ma tenê na Bamasuru, na Sey Îbrahîm, Sey Qasim, heqa nêk tenê bas bike, zerre ma me. Ê kî pîrê ma yê, murşidê ma yê, ferqo çin o. Jûyê, koke jûya. Efendim? Von hêk pîrî, hêk murşidî, hêk Bamasuru. Eyvallah. Ma jûme. Eyvallah. Ya ti Sey Mahmudan, înu dayna rind zana, çünkü silsile înu dayna rind zana. Tabî nê bînî kî zana, nê bînî kî zana. Ya biraz nika tabî ma, hanî, dewonê xo, qomê xo zoneme ama îso en zof dewa xo zono. Ya. En zof mordemonê xo zono. Nêk zana, lodekêk zana, kupikêk zana. Ya, ma tabî zon, tabî kî dewonê Bamasuronê, dewonê ma yê, ma Soyage dewa pîronê ma, Lodek dewa ma min a. Yanî ma dewa Bamasuran a. Hem hetê pîyê xo ra, hem hetê ma xo ra ma ewlad Bamasur bî. Nika na oca kam qaytê ci keno? Kamcî aîle qaytê ci keno? Na Sey Îbrahîm ya kî? Ya nika tabî ana merkez Muxundî yo ya. Ya. Muxundîye de Bava Velî şî heqîya xo. Orta Gulnez de bimano bava. Wara vera ana Sakîna şî heqîya xo. Eyvallah. Eyvallah. O, î ocaxê ma ser o uza. Ama Lodeko de kî temsîlcîyê ma esto. Soyage de temsîlcîyê ma estê. Çê Bava Duzgin ya hona estê. Çê Sey Riza ra estê. Kupike de estê. Xurxuruk de estê. Yanî her dewe de hona tayê çê ma estê. Sey Mamuda do kî estê. Hona yanî, omnon tabî beno qerebalix ama zimistan kî onca yanî na sate belkî 10 çê ma hona estê uza. Van bava, ameyme program ma, tenê yavaş yavaş qedîyo. Eyvallah. Ma rê ehlê qom rê, talib rê nêvana çi, wesîyeta to, nasîheta to, ra ho rê se bikerê. Jumîne gereke Xizir bîme. Ma bira, na asma Xizir de Heq to sima nêkero. Heq îşê sima rast biyaro. Na saye de, saya sima de, Can TV ma rê xeylê xizmet kerda. Eyvallah. Hem naza, hem Mersin de, hem na Türkiye de, welat de ma rê xizmete kerda. Heq xizmeta dîne qewul kero. Heq tolivonê ma kî loqmê dîne qewul kero. Xizir îne rê sitar bo. Sava, yanî Duzgi Bava, Xizir, na qomê ma rê bêro comerdî, îne rê wayîrên bikero. Van bava tabî gereke zê verên, yanî nika vanê dört kapı kırk makam, yanî jû xortê ma, çêna ma vana ke yano zaf zor o, na raya nêşkî şêrî. Xora, qe zor nêbeno, qe no çi. Von ke hoca o bizanê, pîr o bizanê, roza ponsemê çila o panê. Qe zor nîyo. Xizir de pere to, îmkanê to çin o, ho rê loqme pozê. Kile sahibi zê şu feqîr de. Ya, qe zor nîyo, qe zor nîyo. Yanî ne var şey. Von ke ne ke kerdî, anca îşte kuna ra. Ya, to ke zerra domonê xo, nûnê xo virast. To ke zerra xanima xo virast. Dört kapı kî tîya, kırk makam kî tîya. Domononê to ke zerrîya weşt, xanima to ra vake dayê, to ra vake bao, rozê kî vake ke yaw bao, bao, ma kam îme, pîrê ma esto, rayverê ma esto, bêro loqme buro, ma rê gulbangê biwano, ma rê duayê bido, awu ewladê to çar kapî ra kî, çor kapî ra kî, kırk makam ra kî berdo ra şîyo. Van roza posemê çila panê, domanê tornê to, yenê to ra van pers kenê, vanê sima na çira nêpa. Musenê, heftê bînî kî vanê ma na nêpa na çila. Ma panê. Îtîqadê ma de çila önemli ya. Çila önemli ya, çünkü çila, çila ocağonê ma o, çila, çila pîronê ma o. Çila Ali Muhammed aşkına. Eyvallah. Çila İmam Hüseyin, baba, eyvallah. Baba Seyd Ali vatene. Ya, ya. Nîyade. Çila aynı zamanda roştîya ma wa. Ma a ewkî kerameta çilayî ser o ocaxê ma bîyî şînî. Ma zûzû ra nêvano ocaxê to bi kor bo. Heq ocaxê keşî kor nêkero. Eyvallah. Îşte î çilayî, çilayê ocaxonê ma yê, çilayê tolivonê ma yê, î çilayî gere roza posemî bivêsê, Xizir de, Duzgi de, zîyaro de, zîyaro de, her awşan de, eyvallah, 12 ocaxo de. Heq ma î çilawo ra tepîya nêverdo. Î ewkê ma yê, roştîya ma yê. O nedenle çilay ma de önemli. Hesen Efendi vano ma neslê İlmi Cavidan ra ameyme, roşt ra ameyme, ışık ra ameyme. Hesen Efendi. Eyvallah, tabii. Niyazî dey bo. Eyvallah. Lewnan dey dest. Bon, çîyê vana, dua bike na roze Xizir de, çike kam ke murad asto Xizir murad ci do. Eyvallah. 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 Ya. Ma verî ra vat. Ya. Program ki kerd ra ki vat. Ya. Asma Xizir derime. Ya. Qarşî ma de ki Duzgin Bava. Ya. Ma ziyar, ziyar zaf ê ortê. Ziyar zaf ê. Gola Çiya to esta, Ana Fatma esta cor. Esto, Ana Fatma esto, Munzur Baba esto, Dewrês Cemal esto, Ağuçan esto. Esto ke esto. Esto, zaf ê, yanî doğru vana. Ma ama programa ma Duzgin Bavayî ser o ha. Ya. Ê ma qa takdir edersin ya ez Bamasuriz o. Eyvallah. Gerek qalê Duzgin Bavayî bike. Eyvallah, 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 eyvallah. Evet. Xizir, Duzgin Bava, sima rê, tolivonê ma rê, aşironê ma rê, ma rê, qomê ma rê, miletê ma rê yardim kero, pê dest bijêro, loqmê sima kî na Xizir qewul kero. Sima qaza û belawo ra esirgemiş kero. Omrê sima derg bo, qezancê sima kî zof bo, Heq to sima nêkero birayê mi. Jû bernama bîn de bêrime tewle, haştîye de bimanê, weşîye de bimanê. Jûbîn de Xizir bê, nika son lê Murat bira. Murat bira, Murat, biraz kendini tanıt, sonra bir iki tane nefesle sonlandıralım. Amasya'nın Göncek Amasya'nın Göncek ilçesinde, İmam Rıza. İmam Rıza Ocağı'nda, orada da hatırı sayılır bir Kürt Alevi köyleri vardır yani. Eyvallah. Evet. Biz de tabii zamanında annemiz babamız yanımızda Kürtçe konuşmadığı için biz de bir asimilasyon sürecinden geçmişiz. Dinler, bütün dinler hak kelamıdır. Evet, tabii ki yani, bize yani, göre. Ben şurada hani o, evet, konuştuğunuz Zazacayı anlamak isterdim gerçekten. Evet. Yani çok güzel konuşuyorsunuz böyle, babam zakirlik yaparmış cemlerde, köyde. Neydi işte. Adı nedir? Yani orada bu İmam Rıza'nın en büyük, Musa yani Efendi, Musa Efendimiz, evet, varmış Gökçepınar köyünde, Çorum'da. Evet. Duyarım. O işte hatta Çorum katliamında fırına atılan dedelerden bir tanesinin, evet, kardeşi, Musa Efendi. Şu anda onun oğlu Hüseyin var. İşte o bizim civarın, yani köylerin cemlerini yürütüyorlar. İşte burada onunla zakirlik yapan Hasan abiyle tanıştım. Karşılaştık. Çok güzel oldu benim için burada bulunmak. Çok anlamlı oldu. Umarım devamı gelir böyle. Biz de bir şeyler öğreniriz. Hey.